Mālō pē kae fakakakato ai pē ʻa e fatongia failotu fakaʻosi ʻo e fakamāvae pea mo ʻAmelia Tupou Fonua, kuo ne toka ʻi he fiemālie ʻo koe. 386 e himi, 386 e himi, mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo, ke tau hiva ai. Ka tau ka ongosia ʻi he fakangāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko langi, ko langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. Folofola ʻa e lau maʻa kitautolu ʻi he pō ni ʻoku hā ia he Saame 27, Saame 27, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki tohi ʻo e Saame. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, Ko hai te u teteki ki ai? ʻE ʻunu kiate au ha kau faikovi, ke kai hoku kakano. ʻA e fai mai hoku kau fakamamahi pea mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha konga kau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē ʻe taha, ko ia te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu pea mei muʻa ni ʻi he ʻuluaki failotu ʻo e pō ko ē. Kae ʻatā pea moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakamonū mai ʻa e koloa kuo ʻomi moʻoku ke fai ai ʻa e fatongia failotu fakaʻosi pea maʻa e faʻē fita ko eni. Fāmili, kae ʻumaʻā e fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā foki ʻa e houʻeiki pea mo e siasi, ngaahi kaungā maheni, pea mo e ngaahi fāmili ʻofa kotoa pē kuo tau ʻinasi fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi makehe fakaʻosi ʻo e pō ko eni, pea mo e pekia ʻa Melia Tupou Fonua. ʻE maʻu ʻa e faingamālie ko eni ʻaneafi, pea u telefoni mai kia Taina. Taina, ʻomi pē muʻa ha meʻa pē ʻe taha. Ko e hā nai ha meʻa ʻe taha ʻiate koe ʻoku ke, ko e highlight ia moʻui ʻi hoʻo fakakaukau ʻa hoʻo kui. Tuai ke homo atu ʻa ʻeku fehuʻi, kuo pehē mai ʻa Taina kiate au, Faifekau, teʻeki ai ke u mamata ha fefine lau Saame moʻoni. ʻOku Saame pē he pongipongi hoʻatā efiafi. ʻIkai ke hala kapau te u pehē, ʻoku ʻā pē he Saame, mohe he Saame, pea fai ai e fakalaulauloto he Saame, pea moʻui ʻaki ʻa e Saame. ʻOku ou fakakaukau, mahalo pē ko hono potu folofola pē eni. Te u tō mai pē ke fai atu pē muʻa ha tatau fakaʻosi. He ʻoku ou tui kapau naʻe nofo e fefine ko eni pea mo e Saame, ʻikai hala ka tau ka pehē, naʻe fakakaukau e moʻui ʻa ʻAmelia ko hono fale hūfanga pē ʻa e Saame, pea ko e fale ʻo Sihova. Saame 27, ʻOku ou kole pē meia Sihova ha meʻa pē ʻe taha. Ko ia te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻOfa atu ʻEpeni, kae ʻumaʻā Taisi, siʻi Manatu, kae ʻumaʻā Siliki, Taina, kae ʻumaʻā Fakamokuna. Tomuʻa ke u fakakakato atu pē pea mo e talamonū, pea mo e fie kaungā mamahi, pea mo e fakataha mo kimoutolu, pea mei he Faifekau Pule, naʻe ʻoʻona e fatongia e pō ko eni. Pea koeʻuhi ko e fakataha ʻa e kau ngāue he pō ni, ʻikai ke lava mai ai. Pea pehē foki he Faifekau Sea, ko eni mei heni tautolu, mau kau fakataha pē ʻa e vāhenga ngāue pea mo e vahefonua ʻi he fie kaungā mamahi pea mo kimoutolu ʻi he peau tā kuo hulu tonu ʻi ho loto fale ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ko e fili ia ʻa ʻAmelia Tupou Fonua he pō ko eni, pea ʻikai ke tau ofo ai, taʻu 94. Ko hai kita ke te tuʻu atu pea mei muʻa ni, ke fai ha fifili, pe naʻe anga fēfē ʻa e moʻui ʻa e faʻē Fitani, kuo ne hokosia ai ʻa e taʻu 94. Pea ʻoku ou tui kapau te tau fakakaukau ki ai ʻa e fāmili he pō ko eni, kae ʻumaʻā e siasi ʻo Vaine Moʻonia, pea mo e ngaahi kaungā maheni kotoa pē ʻi he pō ni, te tau aoao lea, ke lava ʻaki ke tau fakamatalaʻi ha taʻu lōloa pehē fau, toe pē taʻu ʻe ono pea lava ʻa e senituli ʻo e fefine ni. Hangē ko e failotu ʻuluaki, ʻe lava pē ke tau pehē kuo aʻuaʻu. ʻE lava pē ke tau pehē kuo poloʻuto e moʻui. Tā he folofola ko e taʻu ʻe 70, pe ka lahi ʻa hoto ngū te te aʻu ʻo taʻu ʻe 80. Ka ko e 94 ko eni. ʻOku ou kau fakataha pea mo e kau Kalisitiane tokolahi he pō ni, ke u fakakaukau ko e misiteli eni ʻo e moʻui. ʻOku ou fokoutua pē hoku fokoutuaʻanga pea u ongona ʻa e tangi pea mo e loʻimataʻia ʻa e fānau, pea u pehē loto pē, mou tangi pē he māvae. Kae ʻamusia muʻa kimoutolu, kuo hā e misiteli ʻa e ʻOtua ʻi homou loto fale. ʻI he taʻu lōloa pehē fau e moʻui. Meʻa pē ʻoku ou ongona he pō ko eni, fakafetaʻi. Kuo tau mamata he pō ni he misiteli fufū ʻa e ʻOtua. ʻOku taitāitaha pē ha ngaahi loto fale ʻo e fāmili ke nau aʻusia e misiteli lōloa pehē fau e moʻui. Pe naʻe tuʻunga he hā. Ka ʻoku ou tui ko e fakalaulauloto naʻe fai ʻe ʻAmelia, kapau naʻe mohe pē pea mo e Saame, ʻEiki, ʻoku ou kole pē muʻa ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u nofo ki ai, ke u nofo pē muʻa he fale ʻo Sihova, kumi ke te nofo he fale ʻo e ʻOtua ʻaho kotoa pē ʻo e moʻui. Kapau te tau ʻeke kia ʻAmelia, pe ko e hā nai ʻa e fakapulipuli ʻo e moʻui lōloa ko eni. ʻOku ou tui ʻe pehē mai ʻe ʻAmelia he pō ko eni, faifekau, ko e fakapulipuli ko ʻete kole pē meʻa ʻe taha. Pe ko e hā e meʻa ʻe taha ko ia? Ke u kumi pē muʻa. Ka naʻe ʻikai lōloa e kumi ia. Kuo kumi mai ʻa e ʻOtua ia ʻo ne maʻu au. Ko e taimi ko ē naʻa ne maʻu ai au, naʻa ku fakapapauʻi ai pē te u nofo pē ʻi hono fale ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Taha neʻineʻi ke hokosia e moʻui ko ē ʻi he taʻu lōloa pehē ko e taʻu 94. Ko hono mālie ia, kāinga, ʻo e hūfanga ʻi he fale ʻo Sihova. ʻOku ʻikai nofo ʻa e mālohinga he faʻunga ʻo e fale. Ka ʻoku nofo e mālohinga he tokotaha ʻoku ʻi loto he fale. Pea ko e mālohinga ia ʻa e tokotaha ʻoku nofo he fale, pea ʻoku ʻekeʻi leva ko e fale ʻo hai? Ko e fale ʻo Sihova. Ko ia naʻe fai ai ʻa e hūfanga ʻaho pea mo e pō kotoa. Tau ongona pē ngaahi fale hūfanga ʻi Tonga, tokua ko e fale ʻo Vave ʻi Kolomotuʻa. ʻAho ia ko ē. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni, ka tau kei kumi ki ai, mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fale pehē ia he kolo iiki. Ko e fale hūfangaʻanga, pau mo malu hono tauhi, pea ʻoku ʻai ki ai ʻa e lea ko eni ʻi he fuakava motuʻa ko e fale hūfanga ʻoku teʻeki tutupu. Ka ka faifai ange kuo lavea ha taha kumi hūfanga ki ha loto fale, pea ko hono lea kuo tutulu ʻa e fale hūfanga ko eni. Tatau pē ia pea mo hono fakalea ʻoku te ʻuheina pē ʻi loto fale. Ka ko e tala ʻo e fale ʻo Sihova, ko e fale hūfanga ʻoku teʻeki ke tutulu ia. Pea tāneneʻi, pea tāneneʻi ke nofo ai ʻa e fefine ni ʻaho pea mo e pō, he ʻoku ʻikai faifai ange kuo tulungia e fale hūfanga ia naʻe nofo ai ʻa ʻene hūfangaʻanga. Tāneneʻi ke manako pē ʻa ʻAmelia Tupou Fonua ke nofo pē ia he fale ko eni. Pea fai ai ʻene fakalaulauloto ʻo talamai ai ʻe he mokopuna ʻoku mohe pē he Saame, Saame 90 veesi ʻuluaki: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Saame 91: Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia, pea mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Saame 122 veesi ʻuluaki: Ne u fiefia heʻenau pehē mai kia kita, tau ō pē, tau ō pē ki he fale ʻo Sihova. Ko e laumālie ia, kāinga, kuo tau ongona ai pea mei he Saame kuo fili ʻe he fefine ni ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae. Kuo fili pē ʻe ʻAmelia Fonua ke tau fakamāvae mo ia, ʻoku ou kole pē meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, te u nofo pē ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e makatuʻunga ia, kāinga, ʻoku huluʻaki ai ʻa e kole ko eni, ko e moʻoni ʻo Sihova. Ko Sihova ʻa hoku maama pea mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai tū ia te u teteki ki ai? ʻOku mālie ʻa e kole ko eni he Saame 27. Ko ʻene hū, kāinga, ki he meʻa pē taha. Lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ia ke fai ki ai e kole. Lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ia ke fai ki ai ʻe ʻAmelia heʻene moʻui he taʻu 94 ko eni, ke kole pē meia Sihova. Tau fifili pē ko e hā nai e ʻuhinga. Naʻe mahulu atu ai ʻa ʻene fiemaʻu ke ne kole pē ha meʻa ʻe taha, ke nofo he fale ʻo Sihova. Toki tokangaʻi heʻetau fononga fai he pō ko eni. Tāneneʻi. Koeʻuhi ko e fakapotopoto ʻa ʻene kole, naʻa ne kole pē ʻa e meʻa ʻe taha ko eni. Lahi ʻetau faʻa lotu, kāinga. Tau kole tavale ʻoku tau fai. ʻI ai e taimi niʻihi ʻoku tau tō e faʻahinga kole ʻoku tau fai ke fakavalevale moʻoni. He ko e kole kuo fai ʻe he fefine ko eni, ʻoku tau sio mata ki ai he pō ni pea mo e taʻu pea mo e Saame ʻoku fai ki ai ʻa ʻene fakaʻosi mai he pō ko eni, kole pē ʻa e meʻa ʻe taha. Kole pē ʻa e meʻa ʻe taha. He ko e meʻa ko ia, naʻa ne maʻu pē ʻa e meʻa ʻe taha ko eni. ʻE fakapapau ai ʻa e moʻui. Ka ko e hā koā e makehe ʻo e fale ko eni, kāinga? Kuo ʻomi ai ʻe ʻAmelia e Saame ko eni ke fai ʻaki e fakamāvae. Saame ko eni, ʻuluaki, ko e Saame naʻe hoko ia ko hono maamaʻanga. Ko e potu pē eni ʻe taha ʻo e Fuakava Motuʻa ʻoku lea hangatonu ai ʻa e taha ki he ʻOtua. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū. Ko hoku maamaʻanga koe, ʻe ʻOtua. Ko hono ua, ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko e taha pē eni ʻo e ngafa mahuʻinga ʻo e maama, ko ʻene akonaki moʻui. Pea tā neʻineʻi ke manganga holo heni ʻa e fanga makapuna ʻo nau ʻiloa ko eni pē ʻa e moʻuiʻanga ʻo e fefine, ko e loto fale ʻo Sihova. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻane talamonū mai pea mo ʻene meʻaʻofa mai kiate kimoutolu e ngaahi mokopuna ʻo ʻAmelia Fonua he pō ni, ko e meʻa lelei ʻa ʻete nofo he fale ʻo Sihova. Fakaʻosi ʻo e fakakaukau e nofo he fale ʻo Sihova, ko eni ia ʻa e kolo ʻo ʻene moʻui. Ko hono liliu ko ia ʻa Molitoni ʻa e foʻi lea kolo, ʻa e lea ko e hūfangaʻanga. Lava pē ke tau pehē ko e hūfangaʻanga ʻo e moʻui. Ko eni ʻa e moʻuiʻanga naʻe fili ʻe ʻAmelia Tupou Fonua ke fai ai ʻa ʻene fononga pea mo e hūfangaʻanga ki ai. Ko e pole ʻa ʻAmelia he pō ni, ʻoku ʻikai ʻi ai ha totongi ia he fale hūfanga ʻo Sihova, kāinga. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e fale hūfanga ʻo Sihova, ko ʻete falala kia Sihova. Ko e hūfangaʻanga ia ʻoku malu ʻoku ne fakapapauʻi mai he pō ko eni. ʻOku hanga ʻe heʻene nāunau ko eni ʻa e ngaahi lelei kuo ne ʻinasi ai talu ʻene nofo he fale ʻo Sihova. Ko e maamaʻanga, ko e moʻuiʻanga, pea mo e maluʻanga. Neʻineʻi hohoi ki ai ʻa e kole kuo tau fanongo ki ai he pō ko eni. He ko ho fale pehē, ʻoku ʻikai tulungia ai ha niʻihi ʻoku hūfanga ʻi he fale ʻo Sihova. Ko Sihova ʻa e hūfanga malu, ne malu ai ʻa ʻAmelia Fonua he taʻu ko eni ʻe 94. ʻAmelia, toka he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he pō ko eni, ko hono 484 ʻo e himi. 484 ʻo e himi. Ko Sīsū ʻe lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Nofoʻanga ʻi ai ʻoku lahi, takitaha ha potu masani. Fakakū te u hiki ʻo nofo ki ai. masani ʻo langi, ʻoku ʻikai ke hū ai ha fili. ʻOku ʻikai ai ha mamahi, ka tau nofo ki ai pea mo e ʻEiki. Fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. ʻOtua Māfimafi mo taʻengata ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻAfiona, ko koe ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku hiki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e pō ko eni he tuʻunga malu ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Mau fakamoʻoni fakataha pea mo e folofola kuo fili ʻe ʻAmelia Tupoufonua he pō ko eni. Ko koe pē ʻOtua kuo mau fili ke mau hūfanga ki ai. Pea taʻe nei ʻOtua ke fononga ʻa e moʻui ʻo ʻinasi he misiteli ʻo e ʻAfiona. Pea naʻe tuʻunga he hā ʻa e moʻui he 70, pea ka ʻai hoto ngū pea 80 ʻaho ni, kuo mau mātaʻia ʻa e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea ko hai koā ha loto ʻe taʻe fiefia he vakai ki he misiteli ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Kae hā mai ho langilangi kiate kimautolu. Ko e ʻAfiona ia. Ko e taʻehāmai. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi atu ai he moʻui. Naʻa ke ʻomi ai ʻa e faʻē fita ko eni. Pea ʻi ai ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna. Pea naʻa ke finangalo pē ke hiki ʻa e moʻui he loto fale ʻo Vaine Moʻonia. Pea mau fefakamoʻoniʻaki he houa ko eni. ʻOku moʻoni pē ʻa ʻene fili pea mo e moʻui naʻa ne fononga ai ʻOtua. Pea fai ʻaki ʻa ʻene taliui he ngaahi taʻu lahi, ʻa e ngaahi tohi Saame. Ke kei fakamoʻoni ko hono hūfangaʻanga ia ʻa e ʻAfiona. Pea naʻa ne falala kiate koe ʻOtua, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻa ke finangalo ai ke ke maʻu atu ai ʻa hono laumālie. Fai ai ʻa e fakamāvae fakaʻosi ʻo e pō ko eni. Pea neongo ʻOtua ʻa e mau kei fiemaʻu ʻa e fefine ni, ʻa e faʻē ni, ke fononga pea mo kimautolu he loto fale ʻo e siasi mo e fāmili. ʻOku lahi ange ʻOtua ʻa e fiemaʻu koloa ʻa e ʻAfiona. Ki he koloa naʻa ne teu ʻi māmani. Fakateungaʻaki ia ʻOtua he kolo fakalangi. ʻO hangē ko e Saame kuo mau hivaʻaki he pō ko eni. Ko eni ʻa e taimi. Ko eni pē ia ʻa e houa ʻe ʻOtua. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. He moʻui kuo ke fakakoloaʻaki. Pea lava ʻe ʻOtua ke mau sio mata ai he langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ʻOtua he fakakoloa ʻo e pō ko eni. Lava ai ʻOtua e fakalangilangi ʻo e ʻAfiona. He moʻui naʻe fononga ai ʻa ʻAmelia Tupou. Pea pehē ʻOtua mau fefakamoʻoni fakataha ai mo e houʻeiki kae ʻumaʻā e faifekau sea mo haʻa lotu. Ongo setuata kae ʻumaʻā e ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻIsa ʻikai ngalo e siasi ʻo Vaine Moʻonia. Pea mo e tauhi kuo fai. Kae ʻumaʻā ʻOtua e fānau pea mo e fanga makapuna. ʻI he fakalangilangi kuo fai koeʻuhi ko e moʻui naʻa ke foaki. Pea ko koe pē ʻOtua kuo ke toe toʻo. Pea fakafetaʻi ai pē ʻOtua he huafa ʻo e ʻAfiona. Ke kei ʻa e ʻAfiona pē ʻa e langilangi pea mo e kolōlia. ʻEiki, ʻoku mau manatua e faifekau, pea mo e koloa folofola ʻo e pongipongi ni. Fai ʻaki e fakamālō ʻe fakaʻosi, pea mo e fakafetaʻi ʻOtua. ʻOmi ai ha lea, ʻomi ai ʻOtua ha fakakaukau, ʻomi ai ʻOtua ha folofola ke fai ʻaki e fakamāvae ʻo e kaunanga ni. Fakataha ʻOtua pea mo e tatau fakaʻosi e fāmili pea mo e siasi. Mau hapai kotoa hake ia ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku kei toe ke fakakakato ʻEiki. Fakakakato lotu mai he ʻAfiona. Mau foaki kotoa kotoa ʻemau ngaahi moʻui ni pea maʻa e ʻAfiona. Fakataha ʻOtua pea mo e fāmili pea mo e kāinga hono kotoa pē. Mau lotu ʻo kole kotoa pē ngaahi ʻū meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻo ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fale tapu ko eni kuo fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni hotau ʻOtua. Fakatapu kia ʻElenoa, fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu kia Moalaleʻo, pehē kia Toka-ʻi-Fangauta, fale matāpule. Fakatapu ki he faifekau sea, pehē ki Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu ki he fahu, pea fakatapu kia ʻEpeli, pea pehē ki he fanga tuofāfine, makapuna pea mo e fāmili. Fakatapu eni ki he ongo fāmili. Meʻa ʻoku fakatapu makehe. Moutolu kotoa pē ʻoku tuku homou taimi, ka mou lava mai he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e kiʻi putu tuʻa ko eni. Fai fakamālō kiate kimoutolu. Fakatapu makehe eni pea maʻa e faifekau, pehē ki he Siasi ʻo Vaine Moʻonia, kimoutolu naʻe fai e tauhi fakalaumālie, koeʻuhi ko e faʻē ko eni. Tuku ke puke faingamālie, fai ha fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi ʻoku toe fai hono fakakoloa kimautolu pea mo e fāmili, koeʻuhi ko e ngaahi koloa folofola ʻo e efiafi ko eni. Pea fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō, kau taulaʻeiki, ia mei he failotu ʻuluaki, Aʻu mai ki he failotu tāpuni ʻo e pō ko eni. ʻOku mau fū homau koloa, lau mo homau tāpuaki. Koeʻuhi ko e ngaahi koloa kuo toe fakamanatu kiate kimautolu, ʻEpeli, pehē ki he toenga e fāmili. Lau homau tāpuaki ai. ʻE ʻi ai pē taimi naʻa mau fakakaukau pē ko ʻAmelika ko e lau Saame. Ka koeʻuhi ko e pō ko eni, kuo mou vete e ngaahi Saame. Pea kuo toka ia homau loto. Mahino ia ki heʻemau ngaahi fakakaukau. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau tulituli ai ke fai ai ʻemau tauhi. Fakamālō atu ʻemau koloa. Fakamālō atu e tokoni kuo fai kiate kimautolu pea mo e fāmili he efiafi ni. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Toe fakaivia. Pea ʻikai ke ngata ai, toe ʻomi kelesi. Koeʻuhi ko e fatongia kuo ui kimoutolu ki ai, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai. Fakamālō atu eni kiate kimoutolu kotoa pē. Ngaahi tuʻunga kotoa pē, pea mo kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai he pō ko eni. Koeʻuhi ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ko eni. Fakamālō ki he siasi, fakamālō ki he kau ifi. Kimoutolu kotoa pē kuo mou uma taha, tau kau fakataha he efiafi ko eni. Ke fai ʻa e fakamāvae pea mo e ʻapo pea mo e faʻē fita ko eni. Ko e kiʻi ongoongo pē felāveʻi pea mo e faʻē ko eni. Talu e kamata failotu ko eni ʻa ʻAmelika, kau faifekau eni ʻe toko ono. Pea ko e ngaahi failotu kotoa pē, naʻa nau ngāueʻaki e ngaahi Saame. Pea ʻoku ou fakamālō atu faifekau, hono toe fakaongo mai ki he fāmili. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻemau mahinoʻi ko ʻAmelika naʻe manako he ngaahi Saame. Ka koeʻuhi kuo vete kiate kimautolu ke mau mahinoʻi. Pea ko ia ʻoku fai homau tulituli ki ai, koeʻuhi ke fai e ngāue koeʻuhi ko e ʻOtua. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Siʻi ngaahi fofonga kotoa pē kuo mou lava mai he efiafi ni. Pea mou kau mai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, pea pehē foki ki he pō ko eni. Kole atu pē koeʻuhi ko ʻetau tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi. ʻApongipongi, ʻe fakakakato ʻetau malanga, mo ʻetau meʻa fakaʻeiki he taimi 10. Kole atu pē ki he failotu ʻa e fāmili, pehē pē kau ki ai mo e siasi, fakakakato ʻi he taimi 7 pongipongi. Pea toki vahaʻa taimi ko ia, toki hoko atu ai, toki fakakakato ʻetau malanga fakamāvae ʻi he 10 ʻapongipongi. Tui ko ʻetau fatongia pē ia ki ʻapongipongi, pea ko e meʻa fakaʻosi pē, ʻoku ou fie fakaongo atu, ʻoku teuteu ʻe ʻEpeli, pea pehē ki he fanga tuofāfine, fanga makapuna, teuteu pē kiʻi meʻatokoni. Pea ʻoku ou fie fakaafeʻi atu e houʻeiki, mo kimoutolu kotoa pē, faifekau sea, pea pehē ki he kau taulaʻeiki, mo kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai he efiafi ko eni. Mou fakamolemole, mou meʻa atu pē ki lalo ki he holo, tau kau fakataha ai, vahevahe kiʻi meʻatokoni ko ia, koeʻuhi ke fai ha fakamāmālohi, koeʻuhi ka mou toki foki atu maʻu ha mālōlō, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Ko ia pē kiʻi lea, leveleva malanga kau tatau atu. lahi taha he tā taimi ni. Ko moua ʻo lahi taha he tā.